Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 25 tarík Julai 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Bangladecór kempottún diyé dé hóbor loiyóre onorár muúntun házir ówa giyé. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Arkanor tháiyonta Rohingya musolman ókkolóre Bormár hókumot Mog thór ókkolé milizuli koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya házar házar Rohingya ókkolóre Arkanor zobinor uore cóhid gorí félaiyóre, házaror uore házar Rohingya maa boinaindóre rep goríyóre, 10,000or uore Rohingya ókkolóre zeólor hoñdi banaiyóre, 14 lak foijjonto Rohingya ókkolóre Bangladecór zobinor uore refuji banaiyóre, ehónor thaimot kemot asé dé Rohingyar hál haliyot becá becí perecanit lastat foóñsar goi dé yiánoré Kutupalong kemottún Rohingyar hórkoti goiyé ARC Rohingya midiya mazé becá becí perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Bái íbar torfóttun elan gorí aiyédde, añára Arkanor tháiyonta Rohingya musolman, kintu Bangladecót aái añárattún refuji nam loiyóre sola forer, ehónor thaimor mazé honó hálot loiyóre añára ar refuji zibon goittó nosai, añára nizor decót nize cántir torof loi wafes zaitó sai. Añára zodi ehón nizor Arkan steitor mazé cántir torof loi zai nofarí dé óile, añárar uore aró bodda bodda musibot ókkol aibó de yián dahá zar, en hoiyóre Kutupalong kemp uánottún Rohingyar elómdar uggúaye becá becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Bangladecór kempor mazé honó cántir torof loiyóre elac ókkol nofar, ar añárattú thiañ foicá nái buli añára baár mikká zaiyóre yó cántir torof loi dabai cúto gorí nofarír hoiyóre yó bái íbar torfóttun nizor koumolla bába sinta goríyóre elan gorí aiccé de yó asé. Bangladec Kosbazaror bútore 30 diyan kemp asé dé éçe 4,000 foijjonto eskul ókkol asé dé, íinoré yó Jun mácollá bondó gorí félaiyé dé yíanolla buli añárar fuaindór elóm sáf gorí borbad zargói. Ze koume elóm foribár mouka nofá, koum íba asté asté nisor tokka zagói dé hoiyóre yó kemp ókkolottún becá becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Zoldittú zoldi honóbitta eskulgín kúli dito buliyóre añárar fuaingíne cántir torof loi elóm ókkol fori faittó, ar añárar fuaindólla eddur musibot noóito, koumi hoiyóre namgán tákito hoiyóre yó Kutupalong kempottún becá becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. Ehónor thaimor mazé Bangladecór kempor mazé ze hóspital hodún diyé, íinor mazé sóiyi torof loiyóre Rohingyaye elac ókkol nofá, dine din thiya zaiyóre boi tákiyóre sairgúa añcthuá parasitamol diyóre durai diyé dé, zeddúr biyaram óibo óggoi, éddur biyaramor elac ó nogoródde yiánolla buliyóre kempor Rohingya ókkole becá becí perecanir sáte elan gorí aiyédde yó asé. 100or mazé ekzonoré elac goillé noóibo, 99 zonoré zodi elac nogorédde óile Rohingya ókkol keéngorí kempor mazé zibon goittó hoiyóre yó becá becí perecanir sáte Rohingya ókkole ARC Rohingya midiyar mazé elan gorí aiyédde yó asé. Ehónor thaimor mazé kempot asé dé eskulgín ó bondó ói giyói. Eskul zodi kúli dedde óile Rohingyar fuaingín honóbitta cántir torof loi zeddúr fare éddur elóm fori faittó. Ehónor thaimor mazé añárattún din din musibotor uore musibotor sámana gorí aá forer. Eskul bondó óiye loi tíyore becá becí Rohingyar gura fuain ókkolóre kidnap goijjé, ar becá bafma ókkolóttun thiañ di súrai ana goijjé, ar boóut fuaindór bafmaye thiañ di nofarónor zoriya duwá tinnwá fuaiyó kidnapar ókkole mari félaiyé dé asé en hoiyóre Kutupalong kempottún becá becí perecanir sáte nizor koumolla bába sinta goríyóre elan gorí aiccé de yó asé. Añára 8 bosóror uore ói giyói, añára ar refuji zibon goittó nosai, cántir torof loi añára decót añára zaitó sai. Añára dec sára koum noó, añárattún dec asé, añárattún wotóন ó asé, añárattún thoón ó asé, añárattún fara yó asé, añárattún Arkan raijjot hár sisimor sisbis añárattú asé. Añára cántir torof loiyóre zoldittú zoldi nizor Arkanor mazé firi zaibólla sai. Refuji zibon hóde yián añára goittó nosai. Refuji zibon hóde yián ekkán becá muckila zibon, becá becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Aró kempor murubbi ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde Rohingyar ektivis lidar hár tokkar manúic ókkole ehónor thaimor mazé ARNC loiyóre ham gorí zaibo de yíanor acá loi koumi acá goríleyó Ehónor thaimot duwá foijjonto ANC dhái uçí aiccé dé yíanolla bóli koumor bútore ekkán báfa sinta yó bari aái giyé dé yó asé. ANC uggúa dhái óilde Mastor Thungingor dhái, ANC ar uggúa dhái óilde UMP Shwe Maung sáfor dhái. Ehónor thaimot dhái dhái zudi nizor koumor bútore din din bari zargói dé óile, ettefak boni ham gorí nofaredde óile, engori Rohingya ókkol cánti faibo de yían dahá zar hoiyóre yó nizor koume becá perecanir sáte guccá zahér gorí aiyér dé yó asé. Bangladecór kemp hoóde yían ekkán becá beci muckilor kemp. Añára rifuji zibon ódin goittó nosai. Rifuji zibon hoóde yían becá muckilla zibon. Añcthuwát lamba fatíjja sairát endilla zobinot añára ar goittó nosai. Añárar decót añára cántir torof loiyóre, nizor hók loiyóre, nizor sitizén loiyóre, nizor rait loiyóre wafes zaitó sai. Zoldittú zoldi dec duniyar torfóttun Rohingyar bisar gorí don sa. Ehónor thaimot dec duniyaye yó nomati táikke, dinottú dine Rohingyar racón homai félaibolla bóli dec duniyar torfóttun kucíc ókkol gorí aiyér dé. Yíanor babote yó Rohingyaye becá beci perecani zahér gorí aiccé dé yó asé. Dec duniyar torfóttun Rohingyar bisar gorí dibo en hoiyóre 8 bosór uore ói giyói goi. Aijjó foijjonto honó cántir torof loiyóre Rohingyar bisar gán gorí nodedde yíanolla bóliyóre becá beci Rohingya ókkol perecanit asé dé yíanor yó kemp uánottún Rohingyar hórkot ói giyé. ARC Rohingya midiyar mazé perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanottú añárar koumor hár tokkar manúic ókkol, hár guruf ókkol ettefak zetodin foijjonto ói nofaré, etodin foijjonto nizor Arkanoré koumottún faite becá muckil asé hoiyóre yó Balhali kempottún Rohingya bái uggúar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanottú hár thaimor mazé añárattún nizor Arkanor monot uçé, añára rifuji zibon hoóde yían fúra dé goittó nosai. Rifuji zibon ze goróte othoba dec duniyait asé dé Rohingyar ektivis lidar ókkole din din hoói fare, aijjar nizor koumor lidar ókkole zodi ettefak ói ham nogorédde óile nizor koum ókkol dinottú dine perecanit zaibou de yían nizor koumor elómdar ektivis lidar ókkolottún becá beci báfa foribóu de yíanoré yó kempor murubbi ókkolor torfóttuno elan gorí aiyér de yíanottú kempot asé dé Rohingyar gura fuaindór elóm sáf gorí borbad zargói, thiañ foicá notákonor zoriya sóiyi elác nofar. Ehónor thaimor mazé endilla mukabela zodi Rohingyattún gorí aforedde óile Rohingya ókkole keén gorí rifuji zibon goittó hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé kemp riport. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.